Тахана хӀокху чиллин беттан 8-чу дийнахь хӀокху нохчийн меттан институтехь дӀахьош болх бу, и болх нохчийн меттан нийса яздар дошан тӀехь беш бу. ХӀинццалц схьа кӀирнах шозза а вовшахкхеташ дӀахьош бара оха и болх, хӀинца хан кӀезиг йисаре хьаьжжина, кхузза а, доьазза а кӀирнах вовшахкхеташ иштта беш бу и болх. Дала мукъалахь, билгалъяьккхина йолчу хенахь и чекхъялийта дагахь бу вайн накъостий. Иза Ӏаламат пайдехь хила декхар ду вайна. Тахана а хӀуьттуш хаттарш ду ишколехь долу хьал, нохчийн меттан орфографи хийцина, шайиг ца хийцина, цхьа жимма хийцина ю иза, дукха ца хийцина, делахь а дешархошна йолу Ӏаматаш тӀехь а, хьехархой юха кечбар тӀехь цхьа жимма тӀебан безаш болх бу, и дошам араяьлча хӀоранний шена хьакъ эцна цу тӀехь хьажа йиш йолуш, массо а хьехархочунна, лаахь дешархочунна иштта болх хир бара, цундела Дала мукъалахь и чекхъялийта гӀерташ дохкуш ду вай. Цул совнаха оцу балха тӀедоьгӀна аьлча, издательствехь дӀахьош, ишколехь доьшуш болчарна лерина и школьный нийса яздар дошам аьлла, орфографи декъехь, нийса яздар декъехь и болх дӀахьош бу. Оцу тайпана хан юххе мел яха а, нохчийн меттан ден юххе мел яха а, иштта сиха бен беш бу вай и болх, Дала мукъалахь. Кхиаре сатуьйсу вай, Делан пурбанца чекхбевр ду аьлла а хета вайна, Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна.